Kamarad, ki pozision? Mo esper zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Nou le zedi 21 zanvie 2021 azordi. Mo fer enn video rapidman, mo enn kamarad, pou abord enn size ki mo kone tre konplike, me mwa, mo pou abord sa rapidman, e mo sir ki zot pou trouv bann pwin ki mo pou aborde dan sa video la, zot pou trouv sa bann pwin la interesan. Pou trouve ki sa bann pwin ki mo pe mansione la, li vreman make sense, kouma nou dir. Donk, nou pe trouve resaman, bann kamarad, ki ena boukou tan, ena enn zanr de tansion kominal a Lil Moris. Alor ki an realite, mwa, mo panse pena sa. Se enn zanr de fabrikasion ki pe promouvwar an se moman pou devie latansion popilasion de vre problem, de problem grav lie a lekonomi. Me le size existe. Le size existe. Le kominalism existe a Moris. E mwa, mo donn zot, mwa, mo pwennvi lor kifer mo panse sa existe. Mo'nn get enn deba lot zour, ti ena trwa invite, ti ena Bruno Laurette, Shakeel Mohamed e Navin Anup de Voice of Hindu, dan enn zanr demision sir internet prezante par Dave Sunnasi. Donk, mo tien a dir ke Navin Anup, mo deza fer enn video lor Voice of Hindu. Se vre ke mo pa ti konn Navin Anup, me mo'nn agreableman sirpri osi de mo kote par so lapros, so fason ki li esey explik bann zafer e ki li donn so pwennvi. Bann zafer bien interesan osi. E mo panse ke, vwala, se enn personn ki merite ki nou ekout li, ki dan enn sertenn fason, e ki nou pran konsiderasion seki li pe dir. Donk, petet ke, vwala, ena enn ti malantandi ki arive. Anplis, mwa, mo pa konn sa organizasion Voice of Hindu la, me mo deza fer enn video lor zot. Me, vwala, se te zis dan enn moman spesifik, kot mo ti pe exprim mo lopinion lor seki ti pe pase Moris. E mo espere ki Navin Anup enn zour, be, pourkwa pa nou kapav met enn dialog ansam kom Morisien. Pa de sousi. Donk, bann kamarad, seki mo pou explik zot la, se di serye, hein. Se pa bann zafer ki mo'nn invante ou mo pe tir dan mo latet. Se bann zafer ki ena bann siantifik inn etidie e ke, sirtou le premie pwin, seki mo pou aborde, ki'nn etidie, ki'nn trouve kifer ena kominalism dan sertenn sosiete. Donk, mwa, mo pou dir zot le kat rezon. Mo koumans par le pli inportan. Mo tann boukou dimoun pe dir se lapolitik ki rezon ena kominalism Moris. Ena bann dimoun pe dir se le sistem best loser, best loser system ki'nn kite par bann Angle. Ena pe dir se bann per fondater de Lil Moris, seki inn ekrir lakonstitision. Dan sa konstitision la, zot inn mete, vwala, ena deza le best loser system e zot inn fer enn dekoupaz de Lil Moris ki nepli make sense, on va dire, au 21e siècle. Mwa, mo dir zot, mo bann kamarad, pou mwa, tou sa, se an parti vre, me se pa la prinsipal rezon ki fer ena kominalism Moris. La prinsipal rezon ki fer ena kominalism Moris, se parski ena enn zafer ki nou apel landogami etnik relizie. Se sa ki fer ena kominalism Moris. Landogami etno-reliziez. Donk, mo explik zot se kwa. Zot kone, nou viv dan enn sosiete patriarkal a Moris. Nou pa viv dan enn sosiete matriarkal. Dan listwar, dan bann sosiete imenn, inn deza ena sa bann lexanp sosiete matriarkal la, me bann sosiete patriarkal, se bann sosiete ki plis komin azordi. Donk, dan bann sosiete patriarkal la, ena touzour le per de la fami ou le mal ki deside koman lafami dwa viv, dwa sepanwir, et cetera. Nou dan enn sistem patriarkal a Moris. E sa, li, tou bann group etnik a Moris, zot swiv sa sistem patriarkal la. Ke se swa bann dimoun ki vinn de Lafrik, de Lachinn, de Lerop, de Lenn, zot tou swiv sa sosiete patriarkal la. Sa existe depi bien lontan dan listwar imenn. E mintnan, azout a sa sosiete patriarkal la, kot se lom ki desid, ena sa zafer ki apel andogami etno-reliziez la. E sa, se kwa? Sa, anfet, se dan sa bann striktir familial ki ena Moris la, ou dan striktir familial konplex, se touzour laligne, se lom ki port laligne. Se laligne ki fer lanfan pran le nom de lom. Parski se lom ki fer lafiliasion. Zot konpran mwa? Lom fer lafiliasion avek le mariaz, et cetera. Donk, lom, answit, dan enn sosiete kot ena om, fam, enn om dan so sosiete, dan so relizion, li al swazir enn lot, li al swazir so partner dan, majoriterman, donk, dan so mem group relizion e etnik. Eski zot pe swiv mwa? Enn Morisien mizilman ki dan enn sertenn milie, li pou al marye, li pou al rod enn partner mizilmann dan enn sertenn milie, petet li ena lafami, et cetera. Li pa pou al marye andeor de so group. Zot konpran mwa? Lamem soz pou les Indous. Enn Indou ki dan, mem si li pa tro vre mintnan, petet sa ankor existe, ki dan enn kast, li pa pou al marye avek enn Indou dan enn diferan kast. Biensir, il y a beaucoup d'exceptions. Me mwa, kom mo ti Moris, mo kone ki ena bann Indou ki dan enn kast, zot dir zot siperyer, bann pandit, tousala, me zot pa anvi melanz zot avek bann kast ki zot konsidere zot kom pli ba. Zot pe konpran mwa la, ena sa bann zafer la. Sa li mwin vre pou lakominote kreol, parski zot, zot pa swiv sa bann sistem sosial la. Pena sa bann sistem sosial la ki parmi lakominote kreol. Biensir, enn manm de lakominote kreol osi, li pou al marye avek enn manm de lamem kominote kreol, majoriterman. Se lamem soz pou les Sinwa e pou les Eropeen. Biensir, ena kelke exsepsion, mo fini dir zot. Donk, sa andogami etno-reliziez la, sa ki li kondwir. Anfet, bann lazant feminin, lefam, zot pena, zot pa deside, anfet. Dan lasosiete patriarkal, bann madam, zot pena sa pouvwar la. Bann fam pena sa pouvwar la. Petet pou zot al marye dan enn lot avek enn lot partener dan enn lot relizion, dan enn lot etni, enn lot krwayans, ou et cetera. Ek bann fam osi, zot res dan le milie, dan le serk familial ziska ase tar, ziska enn laz ase tar. Konpare a Lerop, mwa, mo trouve ki Moris, nou ankor enn sosiete bien, kot la, ena bann fami elarzi ankor existe boukou. Setadir bann fam, zot res dan zot milie familial ziska 25, 26 an, 30 an defwa. Vwala, se sa, zot pa, kontrerman a Lerop, kot isi, to gagn bann tifi, 18 an, zot fini kit lakaz, zot ale, 18 an, 19 an, 20 an, be, zot lib. Me Lafrans ti koumsa, il y a 100 ans, hein. Lafrans ti kouma Moris, hein. Ti tre, tre konservater. Me Moris ankor enn sosiete bien konservater. Donk, sa zafer andogami etno-reliziez la, e, on va dire que les filles décident pas vraiment, se sa pou mwa ki fer ena kominalism Moris. Se pa lapolitik, se pa best loser, se pa tou sa. Setadir, bann fam Moris, zot pena liberte. Zot pena ase liberte. Zot pena liberte ki, par exanp, bann fam an Erop ena, bann fi an Erop ena, ou dan lemond oksidantal. A Lil Moris, se enn sosiete ankor konservater. E lezom, zot kontigne, zot anvi kontigne zot ligne dan zot mem group etnik, relizie. Dakor, se sa. Se sa la rezon poukwa Moris enn pei kominalis, parski bann dimoun Moris bann melanz zot. Parski sa bann presion sosial e kiltirel la, li perpetie. Zot per sanzman. E sa, se bann zafer ki pa'nn tro prodwir dan, on va dire, kan enn pep vinn dan enn lot later, zot vini. Normalman, zot melanze, hein. Get kouma Lamerik. Lamerik, to gagn boukou Eropeen ki ena Lamerik. Mem si an Erop, ti ena bann diferans. Par exanp, ant bann protestan, bann katolik. Kan zot tou ena Lamerik, zot tou, mazoriterman, zot melanze. Nou pa dir ki bann Irlande pa res Boston ouswa kwa ke se swa. Donk, me zot inn gagn melanz Lamerik. Alor ki Moris, se vre ke, kontrerman a Maldiv, popilasion Moris, se bann Angle ek bann Franse ki'nn pran sa bann popilasion la depi bann landrwa zeografikman diferan pou amenn zot Moris. Donk, se vre ki nou enn pei artifisiel ki popilasion la, li pa'nn vinn dan Moris par limem, li pa'nn aprann, kouma dir, konpran e melanze ant zot, kouma dir, to pe konpran mwa, zot, kan bann group, zot viv lontan ansam e ke zot trouve zot bizin l'un lot. Par exanp, si bann Morisien ti vinn a Lil Moris ver lan 1000, zot ti pe travers bato, avek lamer, avek bato, zot ti pe vini. Zot ti pou fini melanze parski zot ti pou viv bann hardship ansam, zot ti pou bizin l'un e lot. Se pou sirviv, zot ti pou oblize melanz zot. Zot pe konpran mwa? Dan, kan enn pep vinn lor enn nouvo lanvironnman, lor enn nouvo lil, be Moris se enn pei elwagne. Donk, pou zot sirviv lor sa lil Moris la, zot ti pou oblize melanze. Alor ki nou, se Angle ek Franse ki'nn amenn nou Lil Moris. Mazorite lapopilasion. Sa se premie rezon. Deziem rezon, bann kamarad, se lapolitik. Lapolitik. Sa se deziem rezon. Sa, mo pa rant an detay ladan, se biensir nou striktir sistem politik ki nou ena Moris, le best loser system, et cetera. Se sa. Se sa dekoupaz elektoral la. Trwaziem, se, pou mwa, se lekonomi. Setadir Moris, nou pa enn pei kot nou ena enn ekonomi devlope, kot ena boukou oportinite ek perspektiv. Nou enn pei izole zeografikman, kot nou mank boukou oportinite, parski nou enn pei izole. E sa, li kondir a ke, vwala, ena somaz, ena dezerans, ena bann dimoun ki pa travay. E vwala, sirtou bann per de fami, zot viv sa. Zot pena enn bon saler, zot somaz, zot pena, me lerla zot koumans tom dan bann deriv osi. Par exanp, nou kapav dir Vishal Shibchurn, sa bann group la, me si zot ti ena bann perspektiv ekonomik, si zot ti ena oportinite, si zot ti pe viv bien, pa neseserman zot ti bizin tom dan bann groupiskil koumsa. Apre, vreman, ena bann tet brile osi, hein. Ena bann dimoun kapav zot ena tou, me zot vinn, zot latet mem, ena enn problem dan zot latet mem, zot mem zot al dan sa bann ideolozi la. Me si enn to ena enn lekonomi ki plis devlope, ki enn ekonomi ki ena perspektiv, be, sa diminie laderiv ver le sektarism, ver lextremism, tou sa. Katriemman, se le konservatism. Sosiete morisienn, Moris enn pei tro konservater. Setadir nou pena ase liberte, anfet. Se enn pei kot bann zenn sa la, zot pa kapav exprim zot libreman. Zot pa kapav, vwala, zot pa kapav, zot pena liberte kouma an Erop, sa la. Bann zenn plis sou kontrol, ena plis lalwa, ena bann lalwa ki vreman, mwa, mo trouv tre, tre anti-zenn, kwa. Mwa, kan mo ti Moris, mo kone ti ena enn plas, zot inn met, ti ena bann zenn ti pe rasanble la, ti pe zwe kelke lamizik, sa la. Zot inn fer met enn baryer pou anpes bann zenn vini rasanble, amize, zwe lamizik. Donk, tou sa, se bann konservatism. Ek sa osi ki kondir, li kondir ki to ena bann zenn, me zot pa melanze. Zot pa melanze, zot res lakaz, zot al lekol, pran leson, revinn lakaz. Lelandime, re al lekol, pran leson, revinn lakaz. Zot lavi pas koumsa mem. Samdi, kapav zot get de trwa match foutbol. Apre, pena nanye pou fer. Zot konpran, zot pena nanye pou fer. Me apre, seki mwa, mo trouv, ale, mo met enn sinkiem pwin, se lextrem reliziozite de zenn. An Erop, mo bann kamarad, bann zenn pa swiv larelizion. Pa swiv. Mwa, seki sirtou etonn mwa kan mo Moris, mo trouv bann zenn afon dan larelizion. Ke se swa dan larelizion mizilman, ke se swa dan larelizion indou, e ena mem defwa dan larelizion katolik, mo trouv bann zenn afon dan larelizion. Sa se inkrwayab, sa etonn mwa vreman, parski bann zenn, zot pa bizin kas latet avek sa bann zafer, bann rit, bann relizion, bann rit, bann ritiel. Zot pa bizin kas latet avek imam, avek pandit, avek mem mon per, tou sa. Zot, seki zot bizin kas latet, zot bizin viv zot lavi, zot bizin enn ouvertir despri, zot bizin viv zot lavi, fer zot lamizik, zwe spor, instrir zot, kwi zot manze. Mo pa kone mwa. Olie zot dan bann zafer relizion, relizion, ek aster bann zenn pe vinn plis dan politik osi, me sa se enn gaspiyaz, zot pe perdi zot letan. Zot pe perdi zot letan, zot pe perdi zot lavenir. Vwala, bann kamarad, se sa ki mo ti anvi dir dan sa video la. Mo espere ke tou pas korek a Moris. Mo panse ke, vwala, bann politisien ki konn sa bann fay la. Ena boukou bann, ena politisien Moris, bann exper, hein. Zot konn tou sa bann fay la, zot. Ek zot zwe lor sa bann fay la pou zot res o pouvwar. Zot zwe lor sa bann fay la, ek zot gagn le soutien de sertin pandit, de sertin imam, pou zot res o pouvwar. Parski zot, zot bi se res o pouvwar. Zot pe konpran mwa? Ek zot servi lapopilasion, zot servi lepep pou zot res o pouvwar. Zot pou divize pou mie regne. Kouma Angle ti pe fer dan Lenn. Ok, mo bann kamarad, me mwa, mo ena konfians a Lil Moris, mo kone ki Lil Moris pou avanse, mem si ena kelke tet brile ki pe koumans, ki pe azir an se moman, e Morisien pa pou tom dan piez bann politisien ki anvi divize. Ok, ciao.